Nüüd aga lähme vaatame, milliseid õitsvaid põõsaid leidub meil Hansaplantis. Enamus inimesi otsib õiest ikkagi õisi ja kipub neid armastama. Mis on kevadised esimesed õitsvad puittaimed? Kevadised õitsjad on, ma arvan, kõige põnevamad üldse aias. Et sageli need kevadised õitsjad on, näevad väga naljakad ja eksootilised välja. No näiteks kas või võtame nõiapuu. Juba nimi on selline naljakas, et midagi peab selle taime juures olema erilist. Ja tõesti ongi niimoodi, et nõiapuu näiteks alustab õitsemist mõnel aastal Eestis meil siin veebruaris, mõnel aastal märtsis, et aias kõige esimene õitseja. Siis kevadistest kindlasti on magnooliad väga sellised vahvad ja eksootilised. Tahavad saada aias soojemat kohta, päikselist kohta. Nad on botaanilises mõttes ühed vanemad õistaimed üldse, aedades väga suursugused. Siis kindlasti kirsid, ilukirsid on, nemad on ka natuke sellised õrnema poolsed, et mitte kõik ei ole Eestis sobilikud, aga soojemas kohas näiteks punaseline kirsipuu, väga vahvad on epaküdooniad. Vanavam kasvatati neid kui viljapuu. Viljade eesmärgil, aga tänapäeval on ka erinevate värviõitega, valged, oranžid, punased, roosad. Ja loomulikult on viljad sügisel ka söödavad, sidruni asemel kasutatavad näiteks. Ja kindlasti ka forsyütia, mis on võib-olla kõige tuntum varakevadine õitseja. On ka erinevaid forsyütia sort olemas, on suure mõiega, väikse mõiega. Siis varajasi põõsaid leiab ka kanarpikuliste sugukonnast, näiteks punane eerika on madal kanarpikku meenutav taim, mis alustab ka õitsemist lume all juba veebruaris märtsis on õied peal, sobib turbaajas kasvatamiseks. Kanarpikuliste sugukonnast ka rododendronid, mõned on, sordid on eriti varajased õitsejad, näiteks sellel aastal on meil kaks vahvat sorti, mille nimed on April Snow ja April Purple, mis alustavad õitsemist siin aprilli lõpus, mai alguses. Põõsaste valikul üldse on hea ja üldse taimede valikul aias on hea, kui sul on igal aasta ajal midagi ilusat aias. Olgu see siis talvel siis on koore ilu, võib-olla võrset ilu, varakevadest õitsejad, on suvised õitsejad ja loomulikult sügisel ei tasu unustada ka siis kas õitsejaid või siis ilusate viljadega põõsed ära. Et oskuslikult planeeritud aias leiab kindlasti igaks aastaajaks ilusa põõseldel aeda.